Punya bayi kembar tuh emang lucu dan nyenengin banget sih. Tapi kalau udah lihat cucian bajunya, jujur bikin istighfar. Untuk baju bayi aku selalu cuci terpisah dengan deterjen yang beda juga. Mesin cuci ini kapasitasnya 4,5 kilo dan dalam satu paketnya udah dapat selang air, obeng, sikat untuk cuci sepatu sendal, buku petunjuk, dan juga kartu garansi. Ini untuk selang pembuangan air dan juga colokan listriknya. Oh iya, walaupun mini, mesin cuci ini tuh udah ada pengeringnya dan material keranjangnya itu dari stainless, jadi lebih kokoh. To be honest, mesin cuci ini tuh life changing banget sih, karena biasanya baju bayi selalu aku kucak dan peras pakai tangan, tapi setelah punya mesin cuci ini tinggal cemplung-cemplungin aja udah selesai. Nah, dari plus point udah ada sinar UV-nya juga, jadi bisa sambil ngebunuh bakteri di baju bayi. Untuk dayanya ini cuma 170 watt, jadi buat anak kos yang lagi cari mesin cuci mini, ini bisa banget. Tenang aja, mesin cuci ini tuh udah bergaransi 12 bulan, dan kalian tahu nggak, aku tuh meremehkan banget awalnya si pengeringnya, tapi ternyata setelah aku coba, ini nggak ngereok sama sekali, dan hasil pengeringnya itu bener-bener bagus banget. Aku udah coba peras-peras, ini nggak ada air yang tersisa.